Eso es lo que dije yo, mira cómo se pasaba. Ese ahí, hombre. Vamos. Haz la foto también, Samu. Haz tú la foto, anda. Por si acaso. Está mirando pa...